Four pairs. Incredible. And imagine at first, four pairs. Yeah, you see, four pairs. Imagine. Unimaginable, incredible, very difficult to hear. Oh, nice. The last one again. This is my TV show. Is it showing it? Merry Christmas! That's unimaginable. Is the first coach. Slow Movie, the fan of Munahi TV. Yeah. Is the senior coach. Nice game to see. Ahangaba bagiye kutwereka uburyo bagiye gukina baherezanya turiya tuntu, hagati harimo abandi bakoca cyangwa se abandi batoza ndetse n'abana bakaderekanya ibintu bidasanzwe cyane, urabona ko biri kubanyura ku ruhande kandi bakabisama kandi barimo babiherekanya n'ahandi ku ruhande. Byari ibintu bishimishije cyane. The last game, the game is the fond of the show. Cyangwa se washinze kujya gukina uzwi nka bizaba ariko atari kujya mu urimo wimura mukira Afika kisita kutweleka. Kichane, kichane kimbele. Kichane. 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 Kichane tuhamuna. Kichane tuhamuna. Kichane tuhamuna. Kichane tuhamuna. Dukurikire twamashi twashimire kwikora neza twashimire nta kibazo kurase wow kwikora neza yego
this game inimaginable. Namubonye. Nara hejuru hajya abandi. Kurikira twihera amaso. Abari kurekera hoya. Bakaza kubaho. Dore barakuruka. Kwegera inyuma. Neza cyane. Murakoze cyane. Tiga kurekera kwegera inyuma. Kwegera inyuma. Abaza batoje muza hano. Kwegera inyuma. Ni byiza. Ni byiza. Animaginable. Barakoze cyane. Akayifone gisho. Barakoze cyane. Tuyi. Nana kamera yetu. Barakoze cyane. Bashize software yayi. Dukomeza tureba utundi dutandukanye. Dukomeza tureba utundi dutandukanye. Reka dukomeze turebe. Muzajya ubishima uzajya ukoma amashyi sibyo? Reka uzi ibiganza tubashimire. Reka turebe. Aturebe. Wihera amaso. Acrobatic. Dukoma amashyi. Okay, dukoma amashyi. Unimaginable. Mukanya anajya muri hejuru sibyo? Koroha wapi? Dukurikira turebe. Araba. Dukomeze, dukurikire. Arabishobora tumuha amashyi. Nashobora kwirengera umuntu tumuha amashyi, sibyo? Arabishobora. Incredible. Unimaginable. Arekure. Okay, Tuzipiga bikina. Okay, babana bacu bo mwitetero nagira ngo Mufashe amaguru.